Kompor ultralight 3 tungku WD-68 solusi bagi pendaki dan pecinta alam yang mencari kepraktisan dan efisiensi dalam memasak di alam terbuka. Kompor camping WD-68 dirancang dengan pengapian 3 tungku, mampu menyebarkan panas secara merata, dapat memasak lebih cepat. Materialnya yang ringan dan kokoh membuatnya mudah dibawa, namun tetap tahan lama di berbagai kondisi cuaca. Desainnya ringkas, memudahkan menyimpan di dalam tas tanpa memakan banyak ruang. Cocok untuk perjalanan camping, hiking, atau sekadar piknik di akhir pekan. Siapkan petualangan Anda berikutnya dengan kompor ultralight 3 tungku WD-68. Dapatkan sekarang dan nikmati kemudahan memasak di alam terbuka. Pesan hari ini sebelum kehabisan.